Pa locual ta trata e siguiente dia, cual ta dia 25 mes, cual ta e dia di Betico, esaki lo ta e programa cu acto protocolar. Esaki lo inicia pa ora di mainta, pa 8:30. Lo tin yegada di mandatarionan, asina pa sinku pa nuebe, Su Excelencia Gobernador di Aruba, señor Juan Alfonso Boekhoudt, lo yega cu su señora. Y despues di esaki, lo inicia e acto protocolar, manera tur sa, cu nos himno, discurso di Prome Minister di Aruba, lo sigui pa cu oracion di parti Pastor Toti Fuentebella, y asina lo sigui pa locual ta trata e programa, un poesia, Nos Libertador, dedica na Betico, cual lo declama pa Gisa Maria Steenvoorde. Y tambe lo tin prestacion di nos hobennan, nos muchanan, Jamerson Kelly, Ciangelina Leon, Gizian Martinez y Javion Besselin. Un bunita acto protocolar prepara digno pa e celebracion aki. Despues lo tin tambe e programa e acto di Florena Floral, di parti di gobierno di Aruba, Famia Cruz, Fundacion Betico Croes, tambe pa locual ta trata Cuerpo Consular. Tin un tur a ser invita pa por presencia ambos evento. Nos kier haci un invitacion special na nos miembronan di prensa, cual nos ta gradici pa semper sostene eventonan organisa pa Comision Celebracion Dia Nacional, pa cual nos ta haci un invitacion na tur prensa pa por cubri esaki, pa asina e informacion e evento aki por yega na tur cas y tur esnan cu por yega, nan ta mas cu bonbini pa asisti. Un invitacion special na tur prensa. Tambe un invitacion na tur nos bon bisiñanan, tur nos bon bisiñanan di Plaza Libertador G.F. Betico Croes, un invitacion pa tur nos bisiñanan pa tambe presencia esaki. Nos ta pidi tambe nan cooperacion, ta pidi pasenshi pa e dia aki, pa diahuebs anochi, lo bay tin lo tin ensayo, pa locual ta trata e show di diabierna, pa cual nos ta pidi nos bon bisiñanan di Plaza Libertador Betico Croes, nan pasenshi, nan comprension, y diabierna nos ta invita pa ta presente, pa celebra hunto cu nos como un gran famia rubiano, pa un evento asina grandi dedica na nos heroe nacional, nos libertador, señor Betico Croes. Y muy particular tambe nos ta gradici tur departamento di gobierno, especialmente Cuerpo Policial, DOW, Selimar, y tur otro departamento di Cultura, Ministerio di Cultura, un y tur cu ta coopera pa esaki evento aki bira algo grandi, algo nacional, caminda nos por celebra grandemente. Un bes mas, den nomber di Comision Celebracion Dia Nacional, Ministerio di Cultura, Departamento di Cultura, nos ta gradici un y tur y invita un y tur pa ban celebra Dia Betico grandemente. Ban hisa nos bandera, bisti bo t-shirt y asina asisti na tur evento. Tambe nos apelacion na tur centro di bario, organisacion di comunidad cu ta organisando un evento pa comunica nan mes cu e Departamento di Cultura, informa nos pa locual ta trata e programa, pa asina nos pone esaki den calendario nacional pa locual ta trata e celebracion Dia di Betico. Cualkier asistencia cu nos por brinda, acerca nos y nos lo e disponibilidad pa cu esaki cu nos por yuda cada bario. E idea ta manera semper, nos stimula, motiva e centro di bario pa celebra e dia aki. Un dia grandi, un dia historico, cu nos tin cu sigui celebra grandemente. Well, Teo pensa cu esey ta informacion cu nos kier comparti cu miembro di prensa, cu comunidad, y un dia mas feliz Dia Betico, nos libertador, y cu diabierna y diasabra nos por celebra esaki grandemente. Y laga, locual ta trata e lucha cu señor Betico Croes a hiba, ta un inspiracion pa cada un di nos, pa cada dia ainda cu nos lanta, nos traha pa nos dushi pais, traha pa nos mes, pa nos famia y nos pais pa bay dilanti, asina nos por sigui, mediante bisa, biba den un mundo, den un Aruba, caminda nos stima otro, comparti otro, cu e unico meta ta e mihor di cada un di nos.